Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó, decór baáre asó, aikkafor rifuji kemfor mazé asó, ziro lainor mazé asó, Bangladecór rifuji kemfor mazé asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnore izzot gorí, muhábbot gorí, ador goríyaré, salam de dua gorí, dua goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine. Aijja 4 tarík Epril 2019. Aijja kessú onorár muúntu hotá hoibálla ailám, bicí zoruri hotá onoráttu yián fúna foribó. Ehón ahér aijja lasor mazé Kaba Kula Samagar Athwarimu zibá asé, Antonio Guterres e, uggúa bicí kabel manúic. Busuniya loti, Biyanen loti, Yugoslavia zedún International Criminal Court or mazé, hás gorí ICC mazé íte bicí bála gorí ham goijjé. Íte uggúa Amerikar boro ukil, ítar nam óilde Nicholas Kumjalin. Íte Bormar mazé ahéri, Bormar mazé 2012 loti 2017 foijjonto Ruáinggare maijjé de yián, zulum goijjé de yián, Ruáinggare zulum goijjé de, janisó goijjé de yián, hóbor camping goríballa buliyaré hímmotor sáte Bormar mazé gólol goi. Kula Samagar Athwarimu Guterres ítare foóñsai der. Ar manúic baigga. Íte kessú no dhoraide manúic. Ehón Bormar militari ager. Ar uggúa Brent Adame hoódde, Bormar militari gilti tulíballa de. Bormar militari last time aigiyé goi. Bormar militari húciyari diyé, ibá last investigation team zadde Bormar mazé, 2012 loti 2017 foijjonto Ruáinggare janisó goijjé de yiánore camping goríballa, hóbor direct loiballa buliyaré íte zar. Íte manúic bicí expert, ICC mazé ham goijjé. Íte asé Biyanem óite, Yugoslavia óite, Busuniya óite, ere zedún maincóre zulum goijjé, maijjé, janisó goijjé, inor tojuruba asé de manúic, ar ICC mazé asé de manúic, íte direct zaiyaré. Íte uggúa boro ukil Amerikar, íte zaiyaré direct Bormar militari loi dola óibo, hár zaga zaiyaré, íte beggún camping gorí aibó, baade ana Bormar militari ttu ICC mazé hámaká za foribó de yián complete ói giyé goi, ói zagói. Ehón maincé hoódde Bormar militarir muúmikká zaibo de kodom hoóde ahéri wokto aigiyé goi, ar muúmikká zai no faribó. Yián Bormar militari fúniyaré, Bormar militari ekkana ekkana ferecan óiyaré adde bicí ehón ítara zobordos guccár sáte ki hoór, hoóde Amerikar céne zibá Nicholas Kumjalin zibá niki aiyér, íte to ICC r nam hoóde ere dóri no faribó. Mogor oinno uggúa court zodi banaiyaré zodi endilla zodi añárar luk kuáñre cúpo goijjé de yián, janisó goijjé de yián, zodi honó ekkán insaf goillé endilla faribó, ICC r nam dóriyaré hoóde ere no faribó. Ar zibá niki Filipinor maiyafua uggúa loi zibá niki Tamada, Bormar Tamada, zibá niki Arkanore camping goríballa, Arkanor mamalare investigation banaiyé, ibá hótom ói giyé goi. Yar agottú hoggúa banaiyé, ín hótom ói giyé goi. Yar lasor mazé militari tinnúa loiyaré Arkanor asaye keéngorí maijjé, Bormar militari keéngorí maijjé, ínore camping goríballa buliyaré militari tinnúa loi uggúa investigation team banaiyé, Mondu Busude foóñiccói, ítara hoódde, ó Ruáingga ókkol, tuáñra meherbani gorí hoóde aiyó, asaye tuáñra keéngorí zulum goijjé de yián, ar militari zulum no goré de yián, tuáñra aiyaré hoói. En zeto telang gorí diyé, añárar bútottu hodún lok asé diya, ín zaibo buli acá gorá zar. Etolla báiyain ókkol hoóidde Bormaye añáráre dhaári no maribó. Bormaye añárar talloi añára gúni háibo de. Ruáingga loiyaré Ruáinggare gúni háibo de, Ruáinggar talloi Ruáinggare gúni háibo de. Yá Ruáinggar bútottu tabbe ókkol nelaiyaré asar bonnai goríbo. Yián asé de Borma duniyar mazé aiyér de camping goríballa, Nicholas Kumjalin diballa ítara planning goríbo, mogor duniyar tor bekkún no. Toi aijja hóbor tuáñrare hoó zar, hás gorí Bormar mazé hoiyé yiánor wafes tuáñrare translation gorá zaibo. နိုင်ငံတကာ ရာဇဝတ်ခုံရုံး တရားစီရင်ရေးမှာ နိုင်ငံပေါင်း 30 ကျော် အတွေ့အကြုံရှိတဲ့ အမေရိကန်ရှေ့နေ Nicholas Koshman ကို မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ လွတ်လပ်တဲ့ စုံစမ်းရေးယန္တရားအဖွဲ့ ဥက္ကဋ္ဌအဖြစ် ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres က ဧပြီလ 2 ရက်နေ့မှာ အင်္ဂါနေ့က ခန့်အပ်လိုက်ပါသည်။ Kula Tamaga zibá boro asé, Jatisongho zibá boro asé, ba Kula Tamaga zibá boro asé, Antonio Guterres e April 2 tarikor mazé Endilla uggúa Amerikar ukilore hoó de Bormar mazé Ruáinggare genocide goijjé de yián campaign goríbolla di feçar, íbar nam óilde Nicholas Cushman buli hoó. Ítattú 30 bosór foijjonto tojuruba asé hoó de. Biyane mazé zendilla manúic ókkol genocide goijjé, Bosniya genocide goijjé, Yugoslavia mazé genocide goijjé, genocide ínor babote íte zane yó, ICC mazé uggúa boro ukil ó, íte eriye utarare, Milivojevic tarare, tar baade aró Yugoslavia ziba leader accíl, military ítare, beggúnore íte sáñzaiye mani umor koi diye de. Te etolla ítare ehón doro manúic íte, boro experience asé de manúic Amerikar ziba ukil asé Nicholas Cushman. Ítare kúla daba athuari Antonio Guterres e April 2 tarikor mazé angani ítare kelem gorí diye, íte angkori Bormar foóñsar goi. ကုလသမဂ္ဂဆိုင်ရာ မြန်မာသံအမတ်ကြီးကတော့ အခုလို ခန့်မှုကို ကန့်ကွက်ကြောင်း VOA ကို ပြောပါတယ်။ ကုလသမဂ္ဂ tu Antonio Guterres e ziba niki boro Amerikar ukil, ICC r ukil, Nicholas Cushman ore Bormar mazé zaibolla ziyaba kelem goijjé, Borma tui za, Bormar mazé ki goijjé de Ruáinggare yián tui liya goi campaign gorí, endilla endilla goi strong manúic ziyót di feçar, yián ကုလသမဂ္ဂ mazé asé de Bormar ukile, Bormar ziba niki teyamma asé, safarate yiánore kenkua goijjé zai no faribo yián hoó de sar. OIC ttu yián hoór. ဒါပေမဲ့လည်း နိုင်ငံတကာ ရာဇဝတ်မှု ကျူးလွန်သူတွေကို ထိထိရောက်ရောက် အရေးယူရန်အတွက် နှစ်ပေါင်းများစွာ ဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့ Mister Nicholas Koumjian က မြန်မာ့ကိစ္စမှာ ကုလသမဂ္ဂ တာဝန်ပေးလိုက်တာဟာ လေးလေးနက်နက် ကူညီပြီး သွားမယ်လို့ ကတိပေး ပြောလိုက်ကြပါတယ်။ Ziyót mazé ကုလသမဂ္ဂ athuari mu Antonio Guterres e 30 bosór foijjonto tojuruba asé de, ICC ziba niki boro ukil, aijja íte Vietnam or mazé genocide goijjé de, in Bosnia genocide goijjé de, yián Yugoslavia genocide goijjé de, inor mazé te borabor goríyare, ukilai goríyare, sáñzaiye moot diye de, moot diye, sáñzaiye umor koi diye de, in diye. Endilla uggúa strong manúic Bormar zat diye, yiánore Borma ehón military haner, Bormar ziba niki safarator mazé, ziba niki Bormar uzir asé, giya asé, ame asé, Bormar ziba niki embassy asé, íba hoóde zai no faribo ehón. Ehón Borma haner, Borma ehón de endilla íba ai no faribo ehón hoito sar, mogor ကုလသမဂ္ဂ athuari mu Antonio Guterres hoóde tuáñrar babottú de ítare goilto diya foribo, hámaká zaibo de íte, Arkanot zai, Mondu Buson zai, Ruáinggare genocide goijjé de yián hóbor ahéri loi aibo de, yián baade ana Min Aung Hlaing ottu sáñzaiye mootot zaibo de. Yá ahéri rasta aiccé báiyain ókkol, tuáñra dua goró. မြန်မာစစ်တပ်အနေနဲ့ ကုလသမဂ္ဂဘက်က ကယ်တင်တွေကို သတိထားဖို့ လိုတယ်လို့ Bryan Adams က အခုလို ပြောလိုက်ပါတယ်။ Bryan Adams hoóde, íba uggúa Bryan Adams အခုလို ပြောပါတယ်။ အခုလို ကုလသမဂ္ဂ စောင့်ရှောက်မှု အလွန်လေးနက်တော့ မြန်မာစစ်တပ်နဲ့ သိဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ Bryan Adams hoóde, ကုလသမဂ္ဂ ziba dhoóñr manúic, ziba boro ukil, zibattu experience asé, ICC r boro ukil, íba zadde no Bormar military hoóde foran zaibo diya. Bormar military ttu íbare hámaká mani lowa foribo, íbare ze zaga zai zaito diya foribo, íbare honekkán gorí no faribo, ossó goille Bormar military hótom ói zaibo duniyar mazé, en warning dibálla ကုလသမဂ္ဂ ttu. Hámaká íte zaibo de yián, ére Mondu Buson zaiyére, íte saibo de yián, ene, endilla samma di hoi faribo. Ítare hámaká zaito diya foribo, Bormar military na hoó de yián hoi no faribo, hoó de ítar uore. Ossé na hoile Bormar military r boro musibot aibo, en hoito sar duniyai. အခုလို ကုလသမဂ္ဂရဲ့ စောင့်ရှောက်မှုဟာ အလွန်လေးနက်ကြောင်း မြန်မာစစ်တပ်အနေနဲ့ သိဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ Ehón ziba niki ကုလသမဂ္ဂ tu Antonio Guterres, ကုလသမဂ္ဂ athuari mu ziba manúic di feçar America ukil, ziba 30 bosór experience asé ICC mazé, Nicholas Koumjian buli hoó, ítare military bafe no, Min Aung Hlaing or baf óite duniyar zedún military asé, ín uddú ítare, mani ítare block gorí no faribo, Bormar military félai ero, Bormar military r ottu siri zaiyére íte hóbor loibo hoóde. Bormar military ta na hoile, edin Bormar military lla musibot asé en hoór. Mani íte zobordos strong manúic zar buli hoór, ahéri zar buli hoór, íte baade ar hono Bormar mazé investigation no zaibo buli hoór. ဒီလိုမျိုး လက်ထက်မှာ ဒီလိုမျိုး လွတ်လပ်တဲ့ စုံစမ်းတဲ့ သက်သေသဘောထားအနေနဲ့ ဖော်ထုတ်ခံရမှာဖြစ်ပြီး အခုလို နိုင်ငံတကာက ကိုင်တွယ်မယ်ဆိုရင် ဒီလူတွေအနေနဲ့ တရားရုံးမှာ ရင်ဆိုင်ရမယ်ဆိုတာ မြန်မာအစိုးရနဲ့ စစ်တပ်အနေနဲ့ သိထားဖို့သင့်တယ်။ Nicholas ziba niki Koumjian íte ကုလသမဂ္ဂ athuari mu Antonio Guterres or order loi zadde. Himmotor sáte zar. Zai baade íte hóbor loiyére aibo de íba correct óibo buli hoór. Ar íbar uore Bormar military zobordos insaf solibo buli hoór. Yíanoré honódin, ítare honódin honó militariye bondó gorí nofaribó buli hoór. Íte zaiyóre siri gólibo buli hoór. Aró ki hoór? Nicholas Kuzmin ဟာ 2018 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာလကတည်းက ကမ္ဘောဒီးယားဆိုင်ရာ အထူးသမ္မတရုံး နိုင်ငံတကာ ထွင်းချက်နဲ့ အဖွဲ့ တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့သည်။ Kambodiyar mazé zedún genocide goijjé, genocide ere zedún maincé Kambodiyar maincóre maijjé, aijja genocide goijjé, íinoré Qatar or mazé tulí de Nicholas Kuzmin e buli hoór, 2013 mazé zobordos íte ICC torfóttu bout ham gorí ere giyé buli hoór, insáf di giyé buli hoór, zalem ókkol, lute kama ókkol, militari zedún niki Kambodiyar mazé e manúic maijjé íinoré beggúne sázaye moot diyé buli hoór. Endilla íte ar Borma militari keéngorí yián Allah bade honikka hoi no fare, iya Borma militari ahéri mootor ottú aiccé maan lager. ဒီမတိုင်ခင် 2012 or age íte ar Yugoslavia mazé yó, Bosnia mazé de Herzegovina mazé ar uçé Yugoslavia mazé zedún musolmanor maijjé, íinor babote uggúa ICC mazé boro céne kuwalaiyóre íte ham gorí giyé buli hoór. Íte beci strong manúic, ítattú tojurba 30 bosór asé buli hoór, last or mazé ítare basi loiyóre, ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူး Antonio Guterres e ítare hoóde tui za, ére ki óiye de yián tui cambin gorí ai, tor yián hoóde amattú hoóde ére ကုလသမဂ္ဂ aní baade ICC tulí diya zaibo, Bormar militari horé za añára saiyum. Bormar militari toré há de na há, ki hoó sa. En ziyóttor mazé íte zaibolla redi ói giyé goi, himmotor sáte Bormar militari age ehón. Bormar militari hoóde íte aile Allah hoóde ICC nam dóri no faribo. ICC nam dóitto to zar íte. Ar Borma zibá safarot asé Amerikar mazé, íte hoóde zai no faribo. Íte hoóde añí zaiyum de duniyair Umol Muttaheda ba ကုလသမဂ္ဂ zibá niki boro asé, Antonio Guterres e di feçar de. Añáttu kiyór dor buli íte gólibo goi. Ehón Borma militari ókkol hafer, Borma militari arekká bahana dahár de, ítara yó uggúa buli tinnúa militari loiyóre, hé? Investigation team uggúa banaiyé buli hoór, Mondu Buzide foóñiccé buli hoór, Ruáingaré kissú miçá tiçá diyóre. Ehón Ruáingar tel loiyóre Ruáingaré háibar logó kucíc goittó sar. Étolla Ruáinga báiyain ókkol onorá hoómot de, zedún Bormar mazé asó, tuáñra mori zaileyó Borma militari tabbe no goríba, hókkan hoóiba, misá hotá no hoóiba. Tuáñra musolman, tuáñrattú iman asé de manúic. Seder beder no hoóiba báiyain ókkol. Bormar mazé zedún militari tabbe gorór, bútottu adde baáttu Bormar militari tabbe gorór de Ruáinga báiyain ókkol hoómot de, mamala ahéri ottór mazé aigiyói goi, ahéri step or mazé aigiyói goi, tuáñra Bormar militari eçe auttu kessú no hoóiba, añáráre ziyán goijjé yián direct hoóibolla hoó, noóile no zaiyóre tuáñra boi táiba. Endilla Bormaye aró 20 40 investigation team banaiyé, e añára Ruáingaré genocide óiye yiánoré beggún nakami ói giyói goi, yá tinnúa militari loi banaiyé hoódde, yiáno nakami ói zargoi. Ibá óilde negative. Ítara investigation banaiyé de Ruáingar bodnam goríbolla, asar bodnam goríbolla. Tuáñra honódin tuáñra eçe zaiyóre militari muúntu holla no uzuwaiba, osói tuáñrattu Allaré dhoraile, tuáñrattu iman aman táile, hók hotá hoitó zai faribá. Mogor tabbe gorí no goríba, koumoré besi no háiba, koumor tel loi koumoré gúni no háiba, yián tuáñrare mui hoómor báiyain ókkol. Ibá niki ကုလသမဂ္ဂ ttu zibá niki ahéri uggúa investigation team or leader, zibá niki di feçar Nicholas buli hoó, íte asé de uggúa team loi foóñsor goi, íte ahéri hóbor loiyóre ICC mazé zaiyóre Borma militari Min Aung Hlaing ade Min Aung Hlaing bicóttu zedún asé beggúnore kathar tulíbolla zadde. Ibá ahéri step, ibá baade Min Aung Hlaing or honó ekkán ar honó investigation no óibo, Min Aung Hlaing ade Min Aung Hlaing bicóttu zedún militari asé beggún góli zaibo goi, góli zaile Bormaye zar zargán tete lafá laibo, añára yián añára fai zaiyum goi. Étolla hoóidde Ruáinga báiyain ókkol, Bormaye Mogoré mare dottor, Moge Bormaré mare dottor mazé añára nizor nize no maijjó. Córom aiyé tuáñrattu nái né báiyain ókkol, Bormaye ki hoibo, Moge ki hoibo, duniyaye ki hoibo, ar Bangladece ki hoibo, añára endilla mamala óiye dottor mazé. Étolla aran thík rakó, mara bor dottor mazé aran estemal gorí faro fán. Yián hoómot de. Tuáñrare asare support goró no goró, military temoddo bano no bano, bútore gorí larái goró no goró, yián mottú honó hoibar tuáñrar hók nái. Mui honó uggúa leader ó no, mui uggúa tuáñrar dóilla uggúa bañl, am fam uggúa Ruáinga. Tuáñrar uá hoómot de aran thík rakó, zettót mazé hossá gorí faro, hossá gorí faribá. Ehón ibá ahéri zibá niki investigation team United Nation ottu zar, ibá óilde Min Aung Hlaing or fáñci buli buijjó. Ahéri okto aiyé Bormar militari tottorar, Bormaye hoódde añára ítara golito no diyó, ítara golibo hoódde. Foóila cúru ítara goli aré, Mondu Buzin zaibo de yián ítara foóila kamiyabi, dusára kamiyabi óilde Min Aung Hlaing ottu hámaha ICC mazé za foribo. Aró kintu dóijjo dóro, Moge mari ki hóran ók, Bormaye mari hóran ók, añárattú ekká mara foribo de yián tuáñra no goilló. Húdaye nassa, tuáñra zano de hotá, ehón Bormattú aró Mogor thémoddo salak. Mogor thémoddore Indiaye honó hátiyar dibo né? Honódin no dibo. Bormar thémoddo loiyaré, Mogor thémoddore maribálla Bormar thémoddo loiyaré Indiar thémoddo loi mili giyói goi. Asamor mazé guñça gáñthi uggúa raikké. Etalato 10 zon manúic uçuwa, Pollowattú Asam, Mizoram loi ful bana de, 10 zon manúic dóri félaiye de, inore maitte maitte rekán thaimot de. Lasoma dóra óiye, in beggún Bormar CID de militari bumu bucu ókkol de. 10 zon dóijje de in. Ya bafo, Cinare, Cinaye baade rekán thaimot dóre honikka modot gorédde no. Hone Bangladece modot gorédde no, rekán thaimot dóre Indiaye modot gorédde no, Cinaye modot gorédde. Toi Cinaye hon rastar uore modot goribo? Cinaye dhutiya faile ettiya modot gorédde. Mogor dhutiya fore loibo. Baki dhutiya loibo, sodori kec ettiya dibo. Toi aha, Cinaye kiyólla modot gorér, tuáñra báfi so. Cinaye de Bormare modot gorér. Zeén niki Amerikaye Arobore modot gorér, Israelore modot gorér, endilla. Cinar ham óilde ducmonore modot goribo, dustore modot goribo, beggúnore modot goribo, Afrika awalaiye, Amerika awalaiye, Cinaye foicá di diyare. Cinar ham óilde foicá hamon. Cinaye Bormare hátiyar beser, Bormattú aró beci rekán thaimot dóre hátiyar beser. Yar rekán thaimot dóre Cinare zodi miça no dile, Cinaye hátiyar der né? Hátiyar to ham gore, hátiyar zodi aijja añára faile, añára baf ma rekán thaimot dóre, beci maijjum Bormar thaimot dóre. Endilla hátiyar de de Cinaye rekán thaimot dóre, hon ekkán ítara somzota óiye fán lage. Ya rekán Arkan yián zodi Moge lafá laile, uttú zibá niki, Bormar bútottu zibá niki five line haçi félai, five line ibá direct Mondut anibo. Noóile ettú direct jeti banaiya duniyat soóñsai dibo. Ehón añí Curatar mazé, meçir mazé híra mutti juar faiyí buli hoór. Ya Cinaye zorur eén hoiyé de óibo de eri. Mondu buzi de tuáñra Cinare di félaiyum, yián añára loiyum, tuáñra azad gorí do, añára hátiyar do. Eén hoile hoit fare. Ya zodi hailla binna Mog zodi azad ói zai, Arkan zodi Moge lafá laile, Cina zodi 2-3 lak fous zodi Mondu buzi de gala dile, añára lorai goribo né, ó así ar Bangladece, sara duniyaiye musolmane. Ó bái, enekka nizor ham nizottú gora foribo de. Nizor ham nizottú gora foribo de. Maincé goribo, dibo de, yián to sóiyi, gori douk, no douk, yiánore aca gori boite no faijjum. Etolla hoódde aran thík rakó. Mogor yián Mogor loibar fúañti fúañti añára, añárattú matá lafá foribo. Zetodin añára decór bútore goli ar azadana zindigi gorí no fari, etodin bidecót magi magi táa foribo, Bormar bútore militarir théngot tole táa foribo. Etolla ekkán rasta asé, right félai do, hóti furon félai do. Insáf keén asé ICC-t? Insáfor fúañti fúañti insáf hálas no óibar fisót agottú añárattú guli mara foribo. Arkanor mamela beci hótor óibo de dehá zar, mumikká lorai óibo de dehá zar. Ehón zibar ekkán thaimot dói marer íba honódin hótor no óibo. Ahéri dom foijjonto maribo, ekkán thaimot dói Arkan loibálla. Endilla añárattú ahéri dom foijjonto mara foribo, añára matá loibálla. Yián kiyólla hoógoi? Zetodin azad decót, azad bouto uçiyaré, koum beggún miliyaré, añára azad loi no fari, etodin duniyar baáre duk faiyum, duniyar baáre, decór bútore duk faiyum. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ar ekkíni goríyaré Indonesia zaiyum, ettú doriya fare Australia zaiyum boi, Malaysia zaiyum, ettú UNHCR or card loiyaré America zaiyum boi. Ar asé de añára ettú hoóñr dile duk goríyaré Pakistan zaiyum boi, ettú Saudi Arab zaiyum boi. Ar Saudi Arab ttu Europe, America añára foicá hóssa gorí zaiyum boi. Ín ar no báifo. Maincór góror mazé 1000 bosór tái faribá, tiya foicá zurai faribá, mogor maincór théngor tole táa foribo gulami zindigi. Decór bútore azadi táiba, hóti furon no só, ehón rain no só, azadi táibo de yián kucíc goró. Dec azad óile añára beggún faiyum duniyar mazé. Dec azad óile añárar koum azad óibo, añárar din azad óibo, añárar sób kessú azad óibo. Duniya añára kúla ói zaibo goi. Decór bútore añára hákimuti toóñca óile añárar cánti. Dec yián azad goitté ekká ham gorá foribo. Maiyaré dec azad no fa. Moriyar de, mariyar de, cóhid óiyaré dec azad fa. Maiyaré fet barai fare de, maginnar honó izzot no táke. Ze koumor mazé cótkora 90 zon maginna, koum íba dec azad gorí no fare báiyain ókkol. Maginna cúri dibo lo, cótkora 90 zon marinna bono. Moge zendilla marer endilla añárattú mara foribo, dec azad gora foribo. Dec azad óile añárar sób kessú azad. Dec azad gorí no faille decór bútore yó beazadot, decór baáre yó beazadot. Etolla Rakhine thaimot de ki policy kélar Cina loi, yián añárattú báfa foribo. Bormar thaimot de ki policy kélar international media mazé yián dahá foribo. Ó Rohingya báiyain ókkol, Bormaye zibá niki tinno military loiyaré investigation team banaiyé, ibá tuáñra totally no zaiba. Ar zibá niki kula tamagottú New York investigation team banar, báigga loiyaré, báigga aiyé de entezar goró. Incállah ham óiye erá aiyér, incállah dec azad óibo, dec azad óibo, incállah dec azad óibo. Añára górot zai faijjum, incállah dec azad óibo. Mani logói dec azad óibo de yián. Incállah beggún górot zai faijjum añára. Incállah beggún górot zai faijjum, dec azad óibo. Dile adde tuáñrar demage no hone dec azad óibo de yián. Mogor azad óibar age ekká ham gorá foribo. Noóile añárattú Allar rasta huzuror torika mozin cóhid ówa foribo. Cóhid óile añára zinda ói faijjum de, cóhid noóile zinda ói no faijjum. Maincór góre góre magile añára yá maijjum, hailla bin añára foincá magibo, fouru añára nati uti magibo, endilla 10 fucus di magi magi maincór górot tákile añára honó izzot no táibo. Izzot faite mone óile, din faite mone óile, koumor Dam failto mone hoilé nizor azadilla, koumor azadilla, dinor azadilla, nizor maa boinor izzotolla buliyaré ekká ham asé. Moge zendilla marer endilla añárattú mara foribó diye. Mani logói bái. Ar Min Aung Hlaing ore dhorar de íte honódin añáráre mare diyan fosón no goríbo, añárar juddo jahad goríyan fosón no goríbo. Ar hodún Saudi Arobor mazé, Pakistan, sára duniyar mazé ekala zindigi goródde hánda gussá háiyaré, ítara yó Arkan azadi óre honódin za foribó malla, en hoiyaré, ítara yó mare diyan fosón no goré. Beggún maralla mat. Revolution óiye. Moge bout dilla bábi saiye, bout dilla keén gorí saiye. Last or mazé revolution óiliyaré zadde. Ehón Borma military hánabar. Añára yó bout dilla gorí saiye. Holom loi kélai saiye. Holom loi kélaibolla kucíc gorí, bidecor nationality gán loiyaré aisi gorí. Holom loi kélaibolla kucíc gorí, leader de party banaiyaré beggún zeb furai. Hótom ói giyói ehón. Ehón keéngorí Moge marer din din añárattú mara foribó, yián bábo goi. Bái, yián ekkán rasta asé. Only the way you have is revolution way. ကျွန်တော်မှာ နည်းလမ်းတစ်လမ်းပဲ ရှိတယ်။ တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်၊ ရှုံးပစ်ရမယ်။ Bas, yián mani logói. Aijja hoiyaré añára bondó gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.